Hai teman-teman, kenapa burung bisa duduk di kabel listrik tapi nggak kesetrum? Soalnya, burung cuma menyentuh satu kabel. Listrik baru nyetrum kalau tubuh menyambungkan dua tempat beda, misalnya dua kabel atau kabel dan tiang. Karena burung cuma di satu kabel, arus nggak punya jalan lewat tubuhnya. Jadi aman, gitu jawabannya. Sampai ketemu di fakta seru lainnya. Tetap aman, jangan sentuh kabel listrik.